Alun. Alun ke alun je, urang ke urang je, bila awak le. Lah kita main sabari limo angko bebas. Kita main seperti biasa. Dari kiri ke kanan boleh, dari kanan ke kiri boleh. Nan indah boleh dari atas ke bawah. Kalau dari atas ke bawah jatuhnya. Dari bawah ke atas tidak boleh ada. Kalau dari bawah ke atas tak sangku bakal jolo adanya. Berarti kita main bebas sabari limo angko bebas. Main datar. Lah main walai. Alhalun. 2, 3, 4. Balam patiraba salamo kami ayat tinggalkan hidup denai tambah susah jun sana lain balante agan biladang balilah sandua di balinan mudo-mudo digoyang buah di karua di jalia pulau tuanoi aku pertama sapayang sapasukuan sair yang batu jalan saban tua balain raman tunggang tunggi jalan ke Medan antara mama ke Manakan Allah tak cabui tuanoi 69 onde si inam timbang tarimu tando mato dari ambo mulai boleh ambo batanyo adik nan mani tuanoi siapa namo tak cabui 65 dia kiatando lunado ugang anak punyo disambung lagi tuanoi main kembali si ile di antamadu datang kok dipakan baru de ulah manyua sabu-sabu kanai dongkaknya kanai tinju de ulah damuah mengaku lada gua daga tuanoi nyokanai tinju tak cabut 31 coret di kartu lah sayui bilangan bulan yo indua samang kini go agialah gaji tak cabut 29 coret di kartu disambung main kembali batanang-tanang tuanoi tuan maisi badan tuang ombasa elan maampe karang katapi lima indah kakuih badan urang rumah banganan lari cari 89 tuanoi coret di kartu siana duduk marendo di hari sanjo lima indah kajatuh cinta goryang nancie tuanoi babagi duo si duo sendiri saja angko duo kini nanti bo lunado urang anak punyo disambung lagi tuanoi main kembali Tiongkok negara Jawa negara dulu marusua lapanya raya ita bunua negara sadang bagadua cari 37 angko di kayu lunado urang nanamua 37 tuanoi angko di kayu katu perang kayu tanam makannya di bukit tinggi cari ampe puluh lah ampe 6 tuanoi sambung kembali
kambang bunga flamboyan tumbuhnya di dalam rimbo. Iko lambang yo percintaan waktu dulu tuan oi zaman ulando. Cari 79 tandokan disambung mainnya lagi patanang-tanang tuan oi tuan maisi. Samsudin kawan Samsudan, Rahimin kawan Rahiman, Gulimin kawan Guliman, Simadin kawan Simadan. Tacaboy 88 tuan oi sambung kembali. Kalau aku kulai-kulaian anak di pangku didendangkan, iko cemburu dan balapihan bisa membuat tuan oi sansaro badan. Cari 39 luna demanang disambung main kembali. Dan coki gini nampaknya tak kali-kali. Maita makalang bakowa di tengah pasar. Decoki namuah kalua tak gadai sawah jobanda. Cari 62 tuan oi luna donan punyo. Marawati alegadang disambut tari galombang. Baaka pasana balakang kini dicabut tuan oi apa digoyang. Dicabut apa digoyang dulu? Digoyang dulu. Oke digoyang dulu. Hati-hati yang joki ya, kita main sabari 5 angka bebas. Sungkai bakasai basa balahan, kampuang gadang talako saria. Lah jalan di rantawi dui marasai, tiba di kampung menjua sisi. Bila dang balila sandua di balinan muda-muda, digoyang buah di karua di calia pulau tuan oi angko nanti do. Tarantang pukejo jalo tasangkui di batu karang. Banyak bana urang nanibo inyo taki juah kini tuan oi di nantarang. Tacapuy 32 luna donan punyo. Maete ginilah tibo di salamanjo. Maete ambo hati-hati sana maisi. Kalau wangun cari sendiri disambung main kembali. Uang dan coki tuan oi tak kali-kali. Uang taruh pakabau dagu hadaga sumbu padati. Sabanya kilo di manindau katumbuak diambun pagi. Ampe anggota jambau, ampe angko mahimbau. Lunado urang mancadau disambung lagi tuan oi main kembali. Baca kak singojo macan saiku lagi kabidan. Cari 58 tuan oi luna donan mana. Lah pulang Rio Manambang dari Solo ke kota Medan. Tapi supir sakit dalang ambuakan oto tuan oi ke dalam jurang. 70 angkonan datang, 70 tolong tandokan.
disambung main kembali alun layado kini go urang nan coki tataka bendera parang pasarang burung kampuo oi jando capui dan pulang dan rubah barangai lamo angko tujuh datang sapasang tujuh angko nanti bo aluna do urang nan punyo tujuh tuanoi angko sabantago urang gai patah batungke bajalan marese-rese awak tinggi tungke nan pendek Allah taja tuanoi ka dalam tabe sambilan baleh angko nan dape sambilan baleh tandoan tape disambung main kembali sambilan baleh tuanoi angko nyotadi Tanjuang tiram si batu baro tapi lawi latak kotanyo biya gadih biyalah jando biaya idui tuanoi yo samo sajo cari 80 lah tigo 83 lunadonan punyo disambung main kembali patanang-tanang tuanoi ajonan coki si inam pelayat lama semua tak kaju panglaris hati ambo palaris pertama angko terakhirnya 8 9 maleh 83 65 ampe 29 9 baleh berarti seorang yang menang.